Hi, is Misha Dara. Is a man email a chula. Tommy kun roint skillne imoniachta clachte. Inov Tommy kun diru chunus poxer avula. Am vulshe vreg. Solachur for toos la hachlicht be. Chaffer, teav suas. Caig tú clogad a chahabh a gcónaí agus tú ag gimmert imánaíochta chun de ceann a chosant. Tá mí chun an poxéir a chleachta. Bhíonn stíl agsúil ag gach imreoir nós Aaron Gillane, Patrick Horgan agus TJ Reid. Ach leanan siad na céimeann na céine. Chur do gúlann I dro an bháide. Bí chuirmach leis an piocha suas. Tá tú I dhéirigh do chothairmíocht a chamád. Búil an slitter go láidir. Má sibh, anis tá scill nua againn le chur a bhaim ar fácht na himmartha.